Hako Sikari Ingti arong pu kehokcheng mate rong nangkachokimcheng abangphu bangphi atum aphan kachikimo, anparta volo vosang pen kethok kejir kedamtang niphai 25 arni Sikari Ingti arong along sai dengponlo. Ili Karbi Karbak aso atum ke hako phusar phisar atum jongsi chepameponlo pulote choklem chodam ahin lapen kaprek kaprek asai amo along setame aho-or mate ahirjume long pu pen Langhin constituency keparlo Selavor ahavar along kedo Sikari Ingti arong along setame bangso asai dengponlo. Bangso asai kedengpon along Sikari Ingti arong rong asar Moja Ingti pen jalinsi rong arat atum pen tirim karcho mate tirim chingduk asai dengpon. Labangso ahut kachingdukpon nangkok lake hako bangso arong nangkachokimcheng atum keklem kedampon kemesen ajok non an setame rong rup along rengdok rengni pen dolonglo. Anparta choklem chodam amo setame ansose choklem chodam meji aphan pura kedamtang Thangthang niphai 25 arni volo vosang pen thokjirponlo puta rong asar Moja Ingti pen pherangke athengno lamthe jai. Ningkan kaprek, ningkan isi bak atur atur sila. Lapen pining abang ke chethokpon abangphu atum abang ke hala aphrang inglong pen nangkesun ladak rong nangkechamcheng mate rong nangkedocheng, rong nangkekimcheng abangphu atum bang throksi do. Lasi laso bang throksi alanglitum bangso pirthe pen keche-o tekang alanglitum aphansi nelitum pining abang ke tirim kethok. Pen abang, pining abang ke nelitum abang ke, pining abang ke vo pensi nelitum thoklo, lapen ma prosad pensi nelitum kardom kardi pen thok kejirlo, tangka poisa. Laheihui pensi kethok kejirlo. Lasi mo next aningkan pen abang ba mo aphi aningkan abang ke nelitum ako paprek tahaiji. Lapen labangso ahut kethok kejirpon lake kechengsi rong asar Sarthe Ingti lapen achor Kareng Tokbipi aphan non kikhibom rong asar Moja Ingti pensi thokjirponlo. Kania Teron lapen Kaban Ingtipi, Kareng Ingtipi aphan Ching Teron, Bura Tokbi lapen Kare Hansepi aphan Langtuk Tokbi, Kania Taro lapen Basapi Beypi aphan Kurna Taro, Sarlok Hensek lapen Mekhri Teronpi aphan Babu Hensek, Sikari Rongphar lapen Kave Inglengpi Khoya Rongphar aphan Longkeswar Rongphar, Sikari Ingleng lapen Kachai Tokbipi Suniram Ingleng, Jiten Ingleng aphan Komol Ingleng, lapente Kania Ingti lapen Kaje Phangchopi aphan Chesong Ingti, laheihui karlitang mate atirim atum aphansi volo vosang pen thokjir pensi mesen pen tirim kachingduk asai dengponlo. Adunthu tirim karcho asai dengpondet pen puthot Lunkan amalin setame rong asar pensi ingpu pitekang pen rong arat anparta riso nimso atum pen ning cheparongpon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.